Nyob zoo ib tsoom phooj ywg viv ncaus niam txiv kwv tij nyab nus nyob rau hauv YouTube, Facebook, txhua leej txhua tus los yog peb Hmoob, peb tsev neeg Hmoob, peb tsev neeg Hmoob uas nyob thoob plaws lub ntiaj teb ntiaj nrag qab ntug niag ntug qab kha na. Yog li no hnub no kuv uas Nkauj Cag Mim los yog Lauj Kab Xyooj, poj neeb keeb niam Hmoob Cag uas theej kaj los rau ntawm peb poj keeb yawg Cag niam Nkauj Iab txiv nraug Oos, niam Nkauj Ntsuab txiv nraug Zaj, niam Nkauj Kab Yeeb txiv nraug Zos, rooj ntug keeb cag neeb uas qaum Hmoob keeb puas ntuj tsis teb rog tshoj tig raws keeg tias ntuj tshiab uas yog kuv niam Tsheej Xeeb, niam Nkauj Lig, me Nkauj Lig, Nkauj Mos Sib, me Sia, niam Nkauj Ib Txuas Xab Lub, niam Ntu Niam Av, Xyooj Cag Hmoob hauv paus cai keeg tias tshiab uas me thawj neeb thawj qhua qeeb zaj qeeb muas qhov no qhov tswv los tshoj kuv tej nruab nrog los tshoj kuv tej nruab siab. Es yog li no hnub no kuv yuav uas tso zaj kwv txhiaj keeb kwm niam Nkauj Iab rau nej nrog kuv mloog na. Kuv tso rau nej nrog kuv mloog. Zaj kwv txhiaj no yog kuv hais tawm los xyoo 2009 lub uas 7 hli 8 hli ntuj. Ces yog li no muaj ib tug niam tsev, ib tug niam tsev Hmoob xeem Muas nyob rau teb chaws Amelikas. Ces nws ua neeb, nws mob mob neeb, nws vwm vwm neeb ces nws ua ua tsis tau neeb li ces nws pheej hu los rau kuv, pheej hu los nrog kuv tham ces nws piav nws tej kev nyuaj siab, nws ua neeb nyuaj npaum ub npaum no ua tsis tau li ub li no. Tiam sis mas nws cem cem nws tus txiv, nws thuam nws tus txiv hais tias vim tas nws ua tsis tau neeb vim yog nws tus txiv mas phem npaum ub npaum no no na. Ces nws pheej cem pheej cem nws tus txiv ces kuv hais rau nws hais tias, kuv hais rau koj, koj yog ib tug niam tsev es yog hais tias koj tus txiv phem npaum koj hais tiag, nws yuav tsis zoo li koj thiab. Ua neeg nyob muaj qhov phem yeej muaj qhov zoo thiab, muaj qhov phem yeej muaj qhov zoo. Tsis tas li ntawd koj mob tau xya yim cuaj lub xyoo no koj twb ua tsis tau hauj lwm, koj ua tsis tau dab tsi, koj tus txiv tseem nres koj txog niaj hnub no ces muab xav los yeej yog zoo lawm. Es qhov twg uas tib zoo mas xav mam ua mog, koj yog tus nyuaj siab lawm ces koj pheej pom hais tias koj yog tus zoo xwb xwb ces qhov no yog qhov ua rau neb haj yam sib cov nyom es koj ua siab ntev ntev. Kuv hais no rau nws los nws pheej cav cav nws qhov na puas yog. Ces thaum no ces muaj tus los teb ntua rau kuv na, muaj tus los teb ntua rau kuv hais tias, poj neeb keeb niam Hmoob Cag niam Nkauj Liag, tam sim no kuv tsis yog nws lawm na, kuv tsis yog nws lawm. Nws ces txawm yog tau nws ua tsis tau neeb mas txawm yog nws zoo li ntawd, nws zoo li ntawd ntag, nws thiaj ua tsis tau neeb. Ces tam sim no kuv muab nws mooj nws pob ntseg laj tag lawm nws tsis hnov lawm. Es tam sim no kuv nrog koj tham, koj paub kuv yog leej twg no na, koj paub kuv yog leej twg no ces kuv cia li suab no kwv txhiaj ntas ntua tam sim ntawd ces kuv hais tau zaj kwv txhiaj no na ces kuv muab tso nej nrog kuv mloog na, muab tso nej nrog kuv mloog hais tias yog hais li cas. Ces zaj kwv txhiaj no yog zaj keeb kwm niam Nkauj Iab lub neej keeb puas ntuj tsis teb rog, vim yog txoj kev lwj siab zoo li no ces ntiaj teb no thiaj li ploj peb niam Nkauj Iab tsis muaj suab muaj npe nyob rau ntiaj teb no. Ces nyob rau zaj kwv txhiaj ntawm no no na. Tej pw txiaj no mas tu siab tshaj plaws peb cov me niam tsev Hmoob, nim no kuv thiaj tswj tau li no na. Xyoo 2009 los txog rau ob peb xyoos dhau los ces kuv mloog tsis tau li no na. Kuv mloog ces kuv tseem quaj tshaj tus hauv. Li no ua tsaug, zaj lus no nws puas yog los tsis yog, nws puas dhau los tsis dhau, qhov no thov kom koj niam zaj thiab muab tus zaj yam ntxwv lub zaj av peb tau noj los rau. Ces yog li no, nyob rau ntawm zaj kwv txhiaj no tu siab tshaj plaws muaj peb ib tsoom poj niam Hmoob cov me nyuam ua neej lwj lwj siab, es mus tau tej txiv los twb tsis txawj sib hlub sib hwm los mus tau tej me tub me nyuam, tej me tub me nyuam loj hlob tuaj los nyias yuav nyias siab, tsis hwm niam tsis hwm txiv, ntshe peb cov me poj niam Hmoob ces lwj siab muaj nkaus peb leej niam nawb mog. Es qhov no yog kuv muab tso los ua txiaj ua ntsig rau peb sawv daws tau mloog os, es thaum kuv kheev tias kuv muab kaw kav xev li no xwb na, muab kaw kav xev li no khaws cia. Txoj kev txoj nyoog es kuv muab coj los tso tshaj peb niam tej me kev txiaj kev ntsig kev tshawj kev chim. Es yog li no kuv muab tso los rau peb Hmoob sawv daws, nej leej twg tsis muaj kev nkag siab los kuj tso qhov tshiab, leej twg muaj kev nkag siab pab kuv mloog, ho pab hlub peb Hmoob leej niam tus me keeb puag ntuj tsim teb raug no mog. Es yog li no kuv muab tso li no rau peb sawv daws mloog. Daim kav xev no kuv hais rau nej los puas yog kuv leej niam txoj me kev lwj siab no kuv yuav muab ua tib zoo khaws uas kuv yuav muab tso ua ib yam muaj nuj nqis tshaj plaws rau ntawm kuv na. Koj nej nkag siab hais tias nws yog kuv hais, tiam sis mas kuv ntseeg hais tias kuv zoo li lub tape xwb. Ces zoo nkaus daim kav xev thaum luag nruab rau kuv tej lus no sim neej peb Hmoob ntiaj teb nej leej twg puas txawj hais. Tej lus no, sim neej no kuv tus ruam no kuv tsis tau xav txog tej lus no, tiam sis kuv cia li txawj hais ces thaum kuv hais tau ces kuv quaj li quaj xwb no. Ces yog li no kuv teb xov tooj li no sib ntsib.